Aa, düşerken aldı. He. Küçük, minicik. Of, jig içinden geçmiş. Nasıl yutmaya çalıştın kardeşim sen bunu ya? Hadi git. Aldım. Ama küçük bir şey. He? Bilmiyorum. Değil herhalde. Dipte aldı. Düştüğünde almış. Bir şey getiriyoruz ama hiç kafama hiçbir şey yok. 58 metre. Küçük bir orfoz. Evet. Şöyle küçük bir orfoz aldık. Sahte, handmade. Oo, gözler pörtlemiş. Yaşarsın umarım. Sahtemiz 90 gram, handmade. Asiste C2 silimcik. Yavrum aç bakayım ağzını. Ağzı da şişik değil ama gözler pörtlemiş. Nereye gitti? Ay. Güzel. Aha. Evet. Derin. Aldım. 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 Güzel. Yok. Oh, güzel balık. ...67...
Of, güzel balık. Son 40'larda. Gelmiyor. Şarjımız da çok az bitiyor. Şarj bitmeden göstermek istiyorum balığı. Geldi bayağı. Son 10 metre. Allah. Geldi. Geldi. Evet. Güzel. Oh. Var. Ah. Belki daha fazla. Oh. Evet. Jiki de şöyle göstereyim. 90 gram. Ah. Çok güzel bir balık. Oh. Oh. Çok iri. İğne zaten güzel oturmuş. Yazmadı değil mi onlarda? Yazmadı ama balık yazıyor, burada var. Çok güzel lan boyu. Evet. Buradan bile eri gözüküyor hayvan. 6-7 kilosu var. Böyle kocaman bir şey aldık. Geleyim mi? Sade çıkartacağım şimdi.